Ellie, j'ai du contact là. Fais gaffe, il y a un mec au niveau du panneau où il y avait l'avion. J'ai eu Paoli. Pourquoi tu vas te faire taper là en dessous? Tu vois le panneau où il y avait l'avion? Ouais, c'est bon, j'ai. J'en ai encore un qui avance. Ah, il y avait du jaune. Je pense qu'il me touche aussi. Ça va. Je sais même pas par où elle est passée. On passe. On se calme, on se calme. Robin. Il était au fond. Ouais, longe le mur et moi je prends large. Vas-y. Ok, il y a Robin qui est tout au fond. Paoli, il y a Robin tout au fond. Oh, qui passe. C'est à nous là. C'est clair. Excuse-moi, je n'ai pas compris. Remise. Après ça à côté. À gauche là aussi en face. Ok. C'est bon. Attention, attends.
Là, dans l'encart. Bien vu ça. C'est juste à hauteur. Tu peux passer, ouais, derrière moi. Pas derrière. J'en ai un en face que j'ai out, mais il est pas mort. Vas-y, passe derrière moi. C'est risqué ça, hein. Vas-y, mais j'ai en face. J'ai en face. Concentre-toi sur la... Je suis là, Robin. Attention, en haut de l'escalier. Là, tu l'as eu en face? Vas-y, termine-le. Non, c'est bon, il est sorti. Hop! Out test! J'en ai un juste là. On est à l'escalier. Attention au def. Bien joué. Dans le air pro. Bien joué, gros.